Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyil karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ibu-ibu jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, kita mengulang kajian kita pada minggu yang lewat dari sifat 20 sifat Allah Ta'ala, yaitu qiyamuhu binafsih atau qiyamuhu ta'ala binafsih, artinya berdiri sendiri. Maka lawannya atau sifat yang mustahil bagi Allah Ta'ala, alla yakuna qa'iman binafsih, alla yakuna qa'iman binafsih, artinya mustahil ia Allah Ta'ala itu bergantung kepada yang lain. Wajib kita mengetahui dan mengimani serta meyakini dengan seyakin-yakinnya bahwa Allah Ta'ala itu berdiri ia sendirinya, artinya Allah Ta'ala itu kadadanang maulah. Allah Ta'ala itu ada dengan sendirinya, dan Allah Ta'ala itu kada memerlukan bantuan pertolongan kepada siapapun. Allah hendak menjadikan segala sesuatu, kada memerlukan bantuan kepada siapapun dan apapun. Cukup Allah mengatakan kun, jadi, fayakun, maka jadilah. Kalau kita hendak menabas halaman aja gini, kadang-kadang kada sanggup minta tolongi lawan orang. Allah hendak berbuat apa saja cukup mengatakan kun fayakun. Innama amruhu idza arada syai'a ayyaqula lahu kun fayakun. Bepander bahasa Indonesianya kun fayakun, tapi pun kita baca Quran, baca Yasin, jangan kun fayakun. Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Kum, apa hukumnya tuh? Ikhfa, nun mati bertamu pak. Ikhfa itu menyamarkan bunyi bacaan atau menyembunyikan bunyi bacaan. Kun, nunnya tersembunyi seakan-akan menjadi mim tersamarkan. Kun fayakun, kada kun fayakun ya. Orang bahari kun fayakun hatap dua bidang tuh. Hakun kada hakun tatap ko hadal. Itu orang bahari.
Nah, mustahil Allah Ta'ala bergantung kepada yang lain. Nah, bila kita ini terdetik atau tergeritik terlintas di dalam hati kita, Allah Ta'ala tuh berhajat bergantung kepada yang lain, maka syiriklah kita. Keluai umpama-umpamaan, maka ya apa Allah Ta'ala aja mulah gunung tuh aja. Entah gani siapa sih gitu. Syirik kita. Nah, jadi sebenarnya sifat Allah itu berdiri dengan sendirinya, tidak memerlukan bantuan siapapun juga. Maka mustahilnya nang minta bantuan, nang bergantung itu ya kita nang bergantung, kita nang berharap, kita nang berhajat kepada Allah Ta'ala. Nah, ringkasnya, singkatnya, nang nyata pada diri kita, nang nyata menjadi tauhid kepada kita, nang nyata menjadi gawian kita sehari-hari. Penglihatan kita nih bergantung kepada Allah. Kita kada sanggup nang melihat itu Allah. Kita melihat dilihatakannya. Pendengaran kita bergantung kepada Allah. Kita mendengar didengarakannya. Gerak kita bergantung kepada Allah, kita bergerak digarakakannya. Makanya bismillah kalimatnya tuh dengan nama Allah, artinya itu dengan nama Allah. Bismillah sebenarnya kalau orang yang bertauhid dengan Allah, aku berjalan dengan Allah, aku bekerja dengan Allah, aku melihat dengan Allah, aku mendengar dengan Allah, aku berkalam, berkata, berbicara, berpendir dengan Allah. Kalau bukan dengan Allah, maka tidak bisa apa-apa. Dalilnya firman Allah Ta'ala, innallaha laghaniyun 'anil 'alamin. Artinya sesungguhnya atau bahwasanya Allah itu kaya, tidak bergantung kepada sekalian alam ini. Sesungguhnya Allah Ta'ala itu yang paling sugih dari sekalian alam semesta ini. Sugih segala-galanya. Makanya kita ini berhajat lawan Allah Ta'ala. Allah Ta'ala tuh sugih segala-galanya. Mun kita ini sugih nang kayak apa aja sugihnya kita, pasti ada batasnya dan masih banyak kekurangannya. Soalnya menakuni orang sugih itu apa nang kurang lagi. Orang biar kayak apa itu sugihnya takutnya pasti kurang aja tuh lagi. Diisi mobil tuh kada puluh lagi ribu buahnya, takuni masih lah kurang-kurangnya lagi gesendianu lagi ada. Nah, orang bisa usaha tuh ini 1000 buah sudah di sini andaknya ditawari orang pulang juk di lain, nah kada ada lagi motornya pulang, nah, kurang aja masih. Tapi Allah Ta'ala sugih sudah. Nah, orang yang sugih itu pun, nah ini semalam nanti kita sampaikan sudah. Musyahadah batin kita bila kita melihat orang nang sugih, sesungguhnya Allah nang maha sugih. Bila kita memandang hebatnya orang sugih, itu musyrik kita, syirik kita. Nah, syirik semalam ada 3 Allah. Ada syirik jali, ada syirik khafi, ada syirik khafiul khafi. Syirik khafiul khafi. Neng samalam syirik khafiul khafi itu neng halus pada samut neng hirang, berjalan di atas batu neng hirang di waktu hari malam nang kadap. Dikirakan samutnya halus, hirang pulang berjalan di atas batu hirang, hari nang paling kadep, malam kadep paling kadep tuh kelihatan lah. Kada kelihatan, kada kerasaan. Kadang-kadang kita membesarkan makhluk nang lain daripada Allah Ta'ala. Hebatnya orang sugih.
khafiul khafi. Dan ketika kita mengucapkan yang demikian itu hati kita rusak. Arti rusak tuh ada rasa kecondongan, kepingin dan menghendaki, atau istilahnya behiri, nyamannya orang sugih ya. Nah itu khafiul khafi itu bilanya kada bisa melepasakan itu nah. Dan syirik nang khafiul khafi lagi di dalam diri kita nih. Lamun kita nih merasa waktu kita beramal tuh nah, amal itu kita nang menggawinya. Khafiul khafi itu syirik nang paling halus, syirik nang tersembunyi. Bila ada syirik khafiul khafi itu sampai mati orang kada mau ikhlas. Kada kawa ikhlas. Biar kayak apa? Jadi ikhlas akan biar bepadah ya udah ikhlas bener maginnya bepadah tuh kada ikhlas. Diungkayakan itu jali ngarannya nampak. Makanya tadi kita bergantung kepada Allah supaya kita jangan syirik. Melihat kita kada kita lagi bang nah melihat secara hakikatnya kalau sudah bertauhid dan makrifat kepada Allah. Nang melihat itu Allah kenapa kita jadi melihat sifat Allah nang disebut basar tajalli lawan kita. Apa arti tajalli? Apa artinya tajalli? Nampak batampai diandak oleh kita. Ujar Guru Bakri almarhum Bahari, tajali tajalak. Guru sakumpul memadahkan gitu juga tajalak. Apa tajalak tuh? Nang kayak biji jambu jalak tuh. Tahu lah jambu jalak. Tak keluar bijinya. Tajalak kalau biji jambu mente. Jadi bila orang bertakon buah apa, nah bijinya di luar. Tajalak itu jambu minti ngarannya. Nah, wadai apa, nang kulitnya di dalam nah. Siapa tahu? Wadai macam-macam wadai diulahkan kulitnya pembungkusnya. Wadai apa nang kulitnya di dalam. Ya. Adalah tetamu lah. Takutnya arwah juntralala aja tuh tahu. Wadai kulitnya di dalam tuh wadai salah ulah. Tak salah maulah kulitnya di dalam. Pais tuh ada juga tuh entah ke dalam kulitnya ya kalau. Nah itu kayak hibakan Messi pais tuh. Isinya tak keluar. Nah tajalli tuh tajalak banampak tak keluar. Apa nang dimaksud tak keluar itu? Nah, nang dikatakan syirik tak keluar itu apa? Bila kita tadi merasa melakukan amal ibadah tuh rasa kita nang menggawinya tuh tak keluar perasaan nang kita nang ada berarti kita nang bacungul Allah Ta'ala hilang. Orang nang bertauhid Allah Ta'ala nang timbul, kita nang hilang. Kita kada kuasa, Allah nang kuasa. Kita kada bisa bergerak, Allah nang ampun gerak. Waktu beramal pakai lain gerak kita, lain ucapan kita. Kita bakal dalam, Allah nang bakal luar nang bertimbul. Tajalli Allah Ta'ala tajalli dengan sifat basarnya terbit kepada mata kita, maka melihatlah mata kita. Jadi sebenarnya bukan mata nang melihat dan bahkan bukan kita nang melihat.
mata ini fasilitas samunyaan nang diendak di diri kita ini fasilitas. Nah lamun bahasa sederhananya orang bahari almarhum guru bakta itu rancak memender kita ini nang apa nang ada wadah kita ini pinjaman aja, hak pakai sementara. Nah, hak pakai sementara, tapi bila tika situ aja pendernya kita kan kau bertauhid. Nang bertauhid itu tadi kita melihat bukan penglihatan kita, sifat basar Allah Ta'ala tajalli kepada kita, maka melihat kita, namun hakikatnya bukan kita nang melihat, tapi Allah nang melihat. Nah ini hanya bertauhid. Kenapa jadi garing? Allah nang menggaringakan. Itu nang bertauhid. Kenapa jadi garing? Dia bakas hujan. Nah itu kan bertauhid. Kenapa jadi garing keuyuhan begawi? Kan bertauhid. Uyuh bakas begawi itu asbab aja. Asbab, sebab orang mati kaguguran nyiro. Sebabnya aja adalah mati kaguguran nyiro. Tahu lah nyiro? Setampi. Apa bahasanya tuh ya? Tambur kah? Tambure apa? Nampan. Nampan pakai. Maulah mati kaguguran nyiro. Amun nang sampai sakabat ni anu nyiruknya nih, tapi nang kayak drum jaretannya nyiruknya. Nah, kisah mati aja sidinnya kaguguran nyiru aja jan. Tapi nyiruknya beratus sakabat. Nah tapi itu zahir kita melihat, itu asbab ngarannya, bukan nyiruk no mati itu kada. Bila kita bersandar di situ syirik. Nah. Dan patut bagi mukmin mengiktikadkan bahwa ia fakir. Nah, fakir. Berhajat kepada Allah Ta'ala adanya. Kita fakir, kita kada melihat. Berhajat kepada sifat penglihatan Allah. Kita kada mendengar, berhajat kepada sifat pendengaran Allah. Kita kada kuasa, berhajat kepada kekuasaan Allah. Fakir. Makanya bila orang fakir beramal, nah itu diterima. Makanya Nabi itu sangat mencintai kepada orang fakir dan miskin. Makanya doa yang diijabah oleh Allah Ta'ala, doa orang fakir, doa orang miskin. Gitu kalau guru-guru tuh bacaan. Doa yang dijabah oleh Allah Ta'ala, doa orang fakir miskin, doa orang yang dizalimi. Apa yang dizalimi? Yang orang dihina-hina tuh. Nah, padahal orang yang dihina-hina tuh, amun inya mengerti duduknya di sini, malah inya senang dihina. Karena apa? Karena dasar inya hina. Artinya doa orang yang hina, orang yang kada merasa bisi apa-apa di hadapan Allah Ta'ala, itu yang diijabah oleh Allah Ta'ala. Amun doa orang yang merasa hebat, merasa kuat, merasa bisi apa-apa, nah itu yang kada mau diijabah. Ini secara hakikatnya. Nah, amun kayak itu aja aku jadi orang miskin aja karena berikan harta sampai habisnya, mendoa kabul, kada kayak itu kada pengertiannya. Nah, makanya ilmu ini ada ilmu syariat, ada ilmu tarekat, ada ilmu hakikat. Nah, belajar ilmu tauhid, belajar sifat 20 itu belajar daripada ilmu hakikat sudah. Karena hendak menuntut makrifat. Bila kita kau mengamalkan, nang melihat siapa Allah, nah itu makrifat tuh. Nang mendengar siapa Allah, itu makrifat orang tuh sudah. Lawan orang nang sama pada tahu, pengalaman orang kada tahu kan usah disambat. Siapa nang melihat Allah aja.
Oh ikamnya Allah Ta'ala kan jinya kita kada bisa lagi kita menjawabnya nang sama maka nang sama paham nang sama belajar nang sama mengerti. Berhajat kepada Allah Ta'ala adanya bahajat terus kita nih hendak berjalan ke sini bahajat. Nah, makanya ada doanya terus dan ada niatnya terus. Hendak apa nang digawi itu paling kada benar nang serendah-rendahnya doa dan hajat kita bismillah. Hendak berjalan bismillah. Nah, hendak begawi apa aja bismillah itu tanda kita bahajat kepada Allah. Bismillah dengan Allah tadi kalau artinya dengan nama Allah. Kalau dengan nama aja kada berfaedah kena. Arti kada berfaedah tuh kada menjadikan hasil. Dengan Allah aku melangkahkan kaki. Bismillahi tawakkaltu 'ala Allah la haula wala quwata illa billah. Dengan Allah aku serahkan diriku kepada Allah. La haula kadada daya wala quwata dan kadada kekuatan illa billah. Aku berjalan daya dan kekuatan daripada Allah. Dan sebuting itu aja namun mengerti paham kawa dipakai samunyaan gawian. Lalu samunyaan gawian jadi ibadah. Bata tapas saja jadi ibadah. Kemudian duduknya di situ. Nah, la haula wala quwata illa billah. Tapi paham ya Allah na cakanya kada pian nang memberi gerak na nang menggerakkannya kada cagar bersih baju ni na. Ya Allah. Punya Allah kada izin na. Buat ke mesin cuci ya Allah. Allah kada izin bah dicucuk melatuk ini ya. Ada bersih juga. Sampai kemana aja tetap izin Allah. Cakanya kada izin Allah apa yang kita tukar nih kita mau berusak-rusakan. TV bisa rusak, AC bisa rusak, mesin cuci bisa rusak, kulkas bisa rusak. Karena samunyaan itu mengandung la haula wala quwata illa billah. Hanya saja kita kada memahami. Karena satu masa satu ketika nih ada fungsi lagi nah ada gini waktunya manusia ini dengan kecanggihannya, kepintarannya, kepandaiannya mengaji teknologi hebat samunyaan apa ditemukan nih kena samunyaan terjadi tapi kena manusianya sombong merasanya berilmu merasanya hebat dicabut oleh Allah Ta'ala kekuatannya. Pesawat tuh kayak apa jadi kada mau terbang lagi kena TV dinyalai kada mau lagi motor kada mau lagi berjalan kena. Cuma apabila malah sudah ada itu sudah wali Allah Ta'ala namanya mengesahkan. Karena dunia ini tabulik nang kayak zaman bahari pulang, nang kayak zaman batu. Ada tur nih kita orang nang di kemudian tuh malihati. Ini jam manusia di zaman tahun 20.000 tahun nang lampau. Oh ada mobil kayak apa aja orang nang zaman itu kena mobil tuh. Jadi pikirakannya pulang kena. Oh ditelitinya tabulik pulang kena pengetahuan. Dari situ diperbaharui manusia ini kan sombong, kada bertauhid, angkuh, takabur, merasa pintar, merasa hebat, samunyaan apa yang diusahakannya tercapai, tapi inya merasa inya nang hebat, dicabut oleh Allah Ta'ala, lalu kena kada berfungsi lagi, kada berfungsi lagi. Apabila tuh jangan dipikirkan malam kena lah kalau kada guring mikirkan apabila ning itu aja. Aja guru ada guru juga amalkan mahal banget 200 hari barang presiden. Doa orang nang hina, doa orang nang dizalim, doa orang fakir, doa orang miskin diijabah oleh Allah Ta'ala. Nang pengertian miskin, fakir, hina secara hakikat. Cuma kezahirannya
orang mun talalu rancak dihina bilinya berdoanya kabul. Makanya doa para aulia, para ulama tuh dijabah oleh Allah Ta'ala. Bila walinya itu sudah duduknya di fakir, di miskin. Bila ulama itu sudah makrifat kepada Allah Ta'ala, duduknya fakir, miskin, inya berdoa dijabah oleh Allah Ta'ala. Kita terus selanjutnya sifat Allah Ta'ala yang keenam daripada 20 sifat, wahdaniyat. Artinya asa atau maha asa. Lawannya mustahil, ta'addud. Artinya berbilang. Wajib Allah Ta'ala itu bersifat maha asa. Asa Allah Ta'ala tuh semalam sudah ada kita bahas. Asa zatnya, asa sifatnya, asa af'alnya. Bahkan di dalam amal ma'rifat itu asa asma'nya. Asa zat Allah Ta'ala, seluruh alam semesta ini pada hakikatnya adalah zat Allah Ta'ala. Arti asa itu sekira-kira kita ini melihat apapun, bahwa kada berpaling hati kita daripada mengingat Allah. Melihat alam sebagian ini langsung ingat lawan Allah Ta'ala. Jadi kadang ngalih lagi kalau alam sebagian pecahannya apa? Di alam ada matahari, ada bulan, ada bintang. Di bumi ada pasir, ada batu, ada banyu, ada rumput. Ngalih memikirkan asa semuanya sudah. Asa zatnya itu wujud Allah Ta'ala itu semalam bukan ikung, bukan benda, bukan orangnya kada. Nah arti zat semalam sudah kita padahkan. Arti zat itu meliputi. Ini kalau diandak kepada sifat ketuhanan. Kalau di dunia zat, sekolahan dulu belajar zat. Ada zat cair, ada zat padat, ada gas. Itu dunia. Zat Allah meliputi sekalian alam semesta. Wallahu muhitum fil alamin. Dan Allah meliputi sekalian alam semesta. Nah sebagian alam dan segala isi-isinya nih kada lepas daripada zat Allah. Dan sifat Allah. Lalu sifat Allah ini penampakannya, kenyataannya, mazharnya, lahirnya, keluarnya, tajalinya, baandaknya. Nah, supaya paham banyak anunya perbendaharaan bahasanya. Supaya paham kita sifat Allah Ta'ala itu kayak apa. Sifat Allah Ta'ala itu banyak bilangannya, tapi asa pada hakikatnya. Contoh, banyak manusia ini macam-macam sifat. Ada nang parangutan, ada nang pangorehingan, tapi asa tuh satu aja sifat itu. Kenapa parangutan? Allah maulah parangutan. Dan jadi bila menyariki orang parangutan itu sariki Allah Ta'ala tuh. Itu sifat itu bisa dikatakan rupa, bisa dikatakan warna.
macam-macam rupa, macam-macam warna. Asa Allah Ta'ala nang ampun rupa, Allah Ta'ala nang ampun warna. Ada sangalingan hal gini kan, nah abang nih siapa maulah aja, nah hirang ampun siapa, Allah balataan. Asa af'alnya apa af'al? PL, pekerjaan, gawian, perbuatan. Nah, contohnya kita nang seberatan nang duduk nih lain-lain gawian. Ya Allah. Ada nang basinder, ada nang boblukop, ada nang berkipas, ada nang mengetek. Asa Allah Ta'ala kada aneh dan kada heran. Artinya kada perlu dibahas itu. Orang hendak berhunjur kata Sarah, pada ketika itu Allah Ta'ala menampakkan PL-nya, perbuatannya, dinampakkan berhunjurinya. Ya muka ada mengerti sarik guru bacaan, ada nang berdiri baca pinggang sarik guru bapak berdiri aja nggak aku bulik ke. Allah menampakkan ada guru bacaan kakak-kakak berjoget di hadapan, ada guru nang membaca ni paham kah kadakah, mengerti kah kadakah, kakak-kakak kada perlu disarikinya biar aja nya situ berjoget ke apakah nikinat ampih muyak ampihnya. Guru bacaan ada nang bepander aja biar aja bepander. Allah Ta'ala asa sifatnya, asa PL-nya, asa perbuatannya. Karena ini hendak menampakkan hari itu nampak macam-macam pekerjaan, macam-macam gawian. Namun asa itu tetap satu, gawian Allah Ta'ala. Bila kita memandang satu tapahwal kita. Itu jangan usah lagi dibawa ke majelis bepandir terus jangan tapahwal kalau. Namunnya hendak ke majelis malah bepandir aja kayaknya ada apa juga. Kada perlu tapahwal, itu asa ngarannya. Jadi kena tolak ke majelis ada orang bepandir aja. Kita kan kalau saya tagur-tagur. Kita jangan meminan duit gawian Allah Ta'ala ini. Ini kada udah nak lagi aja betetai itu pandir terus aja. Nah itu kita membeda-bedakan ngarannya kita kada bertauhid, makanya belajar bertauhid tadi supaya itu jadi inya mandang ngarsa orang menuntut juga memakai itu kaina Allah nang ampun sifat. Bila Allah mensifati inya hendak mengamalkan, diamalkannya. Bila Allah Ta'ala belum mendak sifatnya, kada kau mengamalkan biar kayak apa aja kada kawa. Nah disitulah fungsinya dan gunanya kita menuntut ilmu. Lalu kita kada tapahwalan orang dan kada tapahwalan Allah Ta'ala. Apa ujar almarhum guru Juhdi, Allah Ta'ala dibui bahwal. Allah Ta'ala apabila jua mulah aku ni sugih sama tuh. Allah Ta'ala yang itulah yang diberikan lagi datang maabuti tapahwal semerataan. Nah itu sifatnya asa. Pokoknya nang apa aja gawin orang tuh asa Allah Ta'ala pada PL-nya, pada perbuatannya. Nah makanya kuncinya bila kita melihat orang maksiat, kita jangan mencela. Orang maksiat itu dosa nang maksiat di hadapan Allah. Bila kita mencela dosa maksiatnya masuk lawan kita. Ini gunanya orang bertauhid. Ada orang maksiat Allah Ta'ala juna ampun sifat diandak oleh Allah Ta'ala lawan inya. Kita bertauhid alhamdulillah kada diandak lawan kita maksiatnya. Bertauhid tapi kalau sudah makrifat kada perlu lagi alhamdulillah. Itulah hak Allah kepada orang itu. Dan kada mesti orang nang maksiat itu kita mempunisinya termasuk orang nang celaka. Kada mesti. Kada mesti, tetap hak Allah lagi di situ. Kita cukup batas melihat. Nah makanya dahulu ulun pernah bepandir amalannya supaya jangan ngalih. Apa je ulun? Melihat, tikas melihat aja. Mendengar, tikas mendengar aja. Nang marusak kita tuh mendengar dimasukkan ke otak, dimasukkan ke hati. Melihat dimasukkan ke pikiran, dimasukkan ke hati. Diulah pandir.
ya nang rusak kita. Bila sudah melihat oh Allah Ta'ala nang ampun sifat, bilanya nang baik kebesaran Allah Ta'ala, bilanya nang kada baik bang sifat kaharnya Allah Ta'ala. Allah berkehendak semuanya, sifatnya tetap asa. Bisalah bedakanlah. Maka mustahil tadi lawannya ta'addud berbilang. Arti berbilang itu dipecah-pecah, diurai-urai. Nang tadi ada nang berkipas, ada nang berhunjur, ada nang bersila, itu berbilang ngarannya, diurai. Namun hakikatnya satu dua tetap asa. Apa nang asa nang nampak nah? Antara mata lawan penglihatan kita ini satu. Paham lah? Antara mata lawan penglihatan kita ini satu. Kada matanya di sini melihatnya tika sini aja kada. Mulai sini aku tadi aja melihat ke sini kada melihat lagi. Kada kawa kita membatasi mulai mana terbitnya penglihatan itu. Nah itu asa, ngaranya antara mata lawan penglihatan itu asa, antara telinga lawan pendengaran itu asa, antara hati dan pengerasaan kita itu asa. Awalah nang perasaan sakit hati itu dipisah, nah diendak sini aja jadi supaya jangan sakit lagi hati. Nang sarek tuh dicabut, andak ke sini supaya jangan sarek. Ada awal kan? Ini asa. Wahdaniyat. Dan mustahil juga berbilang zatnya, sifatnya atau af'alnya. Karena ini sudah asa, mustahilnya pun tetap asa dua. Dalilnya firman Allah Ta'ala, Qul huwallahu ahad. Qul, katakan Qul, katakan hai Muhammad, Allah, dia Allah, ahad, asa, tunggal. Apalagi lawannya? Asa, tunggal, satu. Qul huwallahu ahad. Qul, katakan Allah. Nah ini ulun padahkanlah. Pada sudah juga ada ulun kisahkannya bahari-bahari itu, cuma pian hanya ingat kadanya. Bila pian hendak beramal atau hendak begawian apa saja, katakan tadi Allah. Mengatakannya itu bukan bila hendak begawi diucapkan Allah kada. Nah, di mana mengatakannya di dalam batin dan jadikan nafas. Tarik nafas, Allah keluar. Misalnya kita hendak sembahyang dengan isya misalnya, nah hendak mengucapkan lafaz, nah kita tarik nafas, bunyinya hendak mengucapkan lafaz usalli, Allah, ucapkan usalli, waktu turun nafas Allahnya usalli. Hanya waktu kita hendak mengangkat takbir Allah, tarik pulang, salli fardal isya'i arba raka'atin mustaqbilal qiblati adan lillahi ta'ala. Tarik nafas, hendak mengucap Allahu Akbar, keluar Allahu Akbar beserta dengan Allah. Di situ ucapan kita Allahnya. Bisa dipaham? Jadi setiap hendak memasuki daripada rukun ke rukun,
Tadi takbiratul ihram. Allahu Akbar. Tarik pulang. Hu. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukrata wa asila. Habis hinak tarik pulang. Wajjahtu wajhiya lilladzi fatara as-samawati wal arda hanifan muslima wa ma ana minal musyrikin. Tarik pulang, turun. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Tarik pulang. La syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Lawasan yang katanya tunggu latihan dahulu sudah jangan lawas. Riadah dahulu. Nah dilatih. Anyarkin anak bacana. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dan hendak menyahuti misalnya di belakang. Amin. Ini qul huwallahu ahad. Katakan hai Muhammad, Allah itu esa. Kenapa esa? Waktu kita sembahyang itu kita mengasakan Allah Ta'ala supaya ingatan kita kada buka kemana-mana. Itu tadi hu Allah, hu Allah, hu Allah. Nah itu intinya supaya tahu nang Allah Ta'ala nya esa. Namun mbak Allahu Akbar keingatan HP. Kedua sudah Allah Ta'ala on HP. Mbah rokok Allahu Akbar keingatan baju. Tiga sudah Allah Ta'ala nyelon baju. Sami Allahu liman hamidah ingatan duit pulang. Banyak itu maksudnya adalah. Nah ini nak melapasakan daripada syirik tadi. Dikit lagi Pak. Ini kita buliki pulang. Nah, makanya qul huwallahu ahad Allahus samad. Apa artinya? Allahus samad. Allah tempat meminta, memohon. Lam yalid wa lam yulad. Allah Ta'ala kada baranak dan kada diranakakan. Bila kita sembahyang tadi kagenangan duit berenak tuh Allah Ta'ala ngarannya duit anaknya. Orang bahari kada mengisahkan yang itu. Bila sebelum sembahyang ingat lain daripada Allah Ta'ala, berarti ada nama ranakakan Allah Ta'ala ngarannya. Kada asa Allah Ta'ala. Maka banyak benar Allah Ta'ala beranak bah. Betuhan lawan yang lain. Bila diampi orang begawi sakit hati benar. Beranak bah. Gawian menjadikan sakit hati. Makanya orang kan itu problema hidup itu kan macam-macam. Kalau kayak itu orang mengeluh curhat dan sakit benar hatinya kenapa ini ya. Nah, itu karena Tuhan berenak lalu sakit hati ya. Pian do lagi imbah kawin asik benar dua lagi bini aja nah beremian siang malam mbah berenak macam-macam anak kelakuan sakit benar hati aja anak buah kata dia tuh. Banyak tuh ngarannya tuh perumpamaan lah, perumpamaan amsal. Wa yudribullahul amsala linnas. Dan Allah membuat perumpamaan kepada manusia la'allahum yatafakkarun supaya mereka memikirkan. Maha suci Allah
daripada amsal. Artinya nang kita ulah tuh tadi kada semestinya kayak itu pang, cuma supaya kita mengerti. Nah lalu kita ulah kayak itu. Allah Ta'ala kada menyuruh kayak itu kada contohnya. Cuma walaupun Allah Ta'ala kada menyuruh, nang menjadikan kalimat nang keluar daripada contoh itu tetap daripada Allah Ta'ala juga. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dan patut bagi mukmin mengiktikadkan bahwa ia senantiasa melihat PR-nya Allah Ta'ala pada tiap-tiap sesuatu kejadian. Wahdaniyat Allah Ta'ala asa, mustahil Allah Ta'ala berbilang, maka di dalam hati kita wajib ditumbuhkan kita melihat keesaan Allah Ta'ala pada ketika kita melihat kejadian apapun di alam dunia ini. Kebakaran ya. Apa jadi kebakaran? Kompor meledak, tadinya itu gawian Allah Ta'ala. Nah, supaya bertauhid dicari orang benar apa penyebabnya aja. Tabung gas meledak tadinya itu asbab aja. Namun kita bertauhid samunyaan gawian ini Allah Ta'ala. Nah ringkasnya sudah nyaman guring tuh memikirkan kan ya gara-gara aku juga pang salah mandak anu sama situ aja 3 tahun kegenangan saja masih. Coba mun disudai Allah Ta'ala sudah sampai menentukan janjinya, selesai nyaman guring. Kamu dipikirkan salah umat juga pang dia mengawinakan aku lawan yang itu bahari. Siang malam cagat penyumat mata mikirakan karena salah umat pang Allah Ta'ala sudah menulis janji pada ajali itu pang cagar pasangan hidup. Gak ada salah siapa-siapa. Amsal aja itu contoh aja lah. Karena hidup ini mesti kena kayak itu, siapapun pasti bertemuan segala kejadian-kejadian dan macam-macam peristiwa. Nah kita tahu Tuhan bersifat wahdaniyah, Allah Ta'ala bersifat asa zatnya, asa sifatnya, asa af'alnya, asa juga asma'nya. Apa asma'nya? Nah asma'nya macam-macam, senang, susah, bahagia, sengsara, nikmat, menderita, atau asma itu ngarannya, sebutannya tetap itu asma Allah Ta'ala. Kita siapa maulah ngaran menderita itu siapa? Jadi tahu pada menderita itu siapa maulah? Maulah hendak tuh waktu bahari aja menyambut ngaran menderita tuh kata Allah Ta'ala maulah. Mbah kalahir kita ke dunia bumula bakal tahu kalimatnya. Hanya Allah Ta'ala asa. Jadi cukup dulu kita sampai di sini. Kita sudah membahas tentang sifat wahdaniyat. Mudah-mudahan Allah Ta'ala menjadikan satu keyakinan, tekad di dalam hati kita yang menambah keimanan dan kekuatan kita untuk makrifat dan bertauhid kepada Allah Ta'ala dengan barakah kita muzakarah, barakah bersilaturahim, barakah kita berkumpul. Mudah-mudahan Allah selalu merahmati dan meridai kita, melapangkan kehidupan kita, melapangkan dada kita, melapangkan hati kita, melapangkan rezeki kita. Dibuka oleh Allah Ta'ala pintu rezeki, rizqul arwah, rizqul asbah, rezeki yang zahir dan rezeki yang batin. Mudah-mudahan kita diridai oleh Allah Ta'ala, selamat dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Salah dan hilaf ulun minta ampun, minta maaf, minta halal, minta ridha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.